Moni madzulo abwino ndine Nesta the Black Teacher ndipo ndabweranso ndi ma update makamaka okuzana ndi nkhani ya nkhondo mu Middle East maiko aja United States of America, Israel komanso dziko lija la Irani. Tinanena kuti zinthu zasokonekeranso, zinthu zabwerera mbuyo pamene dziko la Irani linanena kuti latsekanso Strait of Hormuz chifukwa choti dziko la America lakana kuchotsa ma blockade amene layika pa magombe a dziko la Iran. Tsopano President Donald Trump wanena kuti mawa lolemba nthumwi za dziko la America zipita ku Pakistan kukapanga zokambirana kumeneko. Ndipo wanena kuti ngati Irani sigwirizana ndi zimene America ipereke akuyamba nkhondo kuphulitsa dziko la Iran. Donald Trump walankhula zimenezi. Ndiye nthumwi za dziko la America zifika ku Pakistani lolemba ndipo nthumwi za dziko la Irani zikuyembekezeka kufika ku Pakistani lachiwiri ndipo anthuwa adzakambirana kufuna kuonjezeranso nthawi ya ceasefire yomwe adagwirizana ija. Munkhani zina maiko ku Europe makamaka dziko la France komanso dziko la United Kingdom iwo akutsogolera gulu limene likufuna lipite ku Strait of Hormuz kuti likathandizire kusegula malo amenewa kuti stima zizidutsa. Tidziwe kuti Irani ndi imene ikutseka Strait of Hormuz. Komano America blockade yake sikuti ikupanga target Strait of Hormuz ya. Mene Irani inanena kuti yatsegula Strait of Hormuz, America nayonso inali itatsegula. Zinali zonena kuti stima zikanatha kumadutsa bwinobwino. Komano blockade ya America yomwe amanena kuti sachotsa, iyi ndi blockade yomwe America yachita ku mapoti a dziko la Irani. Ndiye zimene zinachitika zonena kuti Irani yalengeza kuti tatsegula, ndiye kuti stima zikanatha kumadutsa, koma stima zokhazo zochokera ku magombe a Irani ndi zopita ku magombe a Irani zimayenera kumaletsedwa ndi blockade ya America. Chimenechi ndi chimene chakuyisa dziko la Irani kunena kuti sitingatsegule Strait of Hormuz koma ifeyo kumakanika kulandira kapena kutumiza stima zathu. Pamene pavuta nkhani ndi pamenepa. Ndiye padakali pano mmene ndaneneramu maiko aku Europe motsogozedwa ndi France komanso United Kingdom akuti nawo akufuna alowere kumeneku akathandize kupanga clear kuti stima zizitha kudutsa. Tiziwe kuti kutseka kwa Strait of Hormuz kwapanga affect dziko lonse kuphatikizapo maiko amene sizikuwakhuza, maiko amene satenga mbali konse pa nkhani ngati zimenezi. Komabe iwo wakukhuzidwa kamba kakukwera mitengo kwa mafuta. Video iyi mukuona mmene palili pa Strait of Hormuz padakali pano. Stima zonsezi zangoyima kukanika kupita kuti zikadutse. Zina zimene zimati zidutse zulo zabwezedwa mkuuzidwa kuti zibwerere ku departure location kumene zanyamukira. Ziwiri za dziko la India zimene zimati zidutse zinathiridwa machaka, ndithu Irani inatulutsa machaka ndi kutira. Irani ili ndi timaboti ting'ono timene imagwiritsa ntchito pothamangira stima zikuluzikulu zija. Timaboti timene timathamanga kwambiri kuposa mmene stima zikuluzikulu zingayendere. Ndiye timati tikaona stima ija timatha kuthamanga from all directions kuipanga surround stima ija. Ndipo atha kuiombera, atha kuiphulitsa mpaka stima ija ndikumira zitha kuchitika. Ndi timaboti toopsa kwambiri. Timatchedwa kuti mosquito boats. Udzudzu. Ndizoona zimene ndisanamalize update iyi ndingobwerezanso nkhani yayikulu yonena kuti America nthumwi zake zipita ku Pakistani mawa lolemba ndipo nthumwi za dziko la Irani zikuyembekezeka kupitanso ku Pakistani lachiwiri ndipo magulu awiriwa akakambirana kumeneku zopanga extend ceasefire kapena kuthetseratu nkhondo. Padakali pano chimene chavuta ndi chonena kuti Irani yatsekanso Strait of Hormuz ndipo cholinga chawo ndi chonena kuti stima zina zilizonse zisadusenso. Chifukwa chake ndi chonena kuti America yapanga blockade mapoti a Irani. Ndiye Irani singalolere kuti stima zina zizidutsa koma stima zochoka ndi zopita ku dziko lake zisaloledwe kudutsa. Ndi chifukwa chake iwo atsekanso. Ndine Nesta the Black Teacher, tsiku labwino.